gwybod, met. Dwi'm yn gwybod pa mae pobl licio loris. Mae'n siwtio lori, dydy. Maen nhw'n gallu cario pethau. Dwi'n gwylio ddechrau. Maen nhw'n handi. Don't quit day job, eh? Air pressure low. Not for me. In 2006, o'n i efo Mark IV Fiesta, C-Tech Sports bumpers off Mark V, shaving o lawr I ffitio Mark IV, side skirts Fiesta Mark V, back bumpers C-Tech S Mark V, nes I full interior swap yn diwedd, dash Ford Puma yn efo dogcard C-Tech S, locker seat I ddechrau fo, dwi'n mynd tynnu hyn allan, rhoi certificate ar y car yn efo, a ni'n mynd I rhoi o winion RS Cosworth Escort ar Kevin a Escort GTI ar front, so maen nhw kind of un peth yn bod ar ei Kevin yn fwy. Anyway, loris ydi. You're right. Well, gynna fi yn geia pan mae'n dwyll a bach ia. Dwi'n gwybod pam, ond... Most important part of the day, on. So fydd y function hebddo fo. What ti eisiau? Mae mi a Pwfi yn rili licio loris. So mae'n 6:34 fyddai yn iard ebyn 6:30. Dwi'n ma byd sort of, dwi wedi meetio unwaith. Fyddai'n gadael iard 6:45. Dwi'n gwybod bod ni'n ffrindiau da fo'r ogia. Mae I fewn I cheir, dwi'n gwybod yna. Dwi'n kind of nabod mi a Pwfi trwy'r scene ceir. Dim yn lle braf I fod ben dy hun pan mae'n dwyll da. Da ni wedi bod I dwni faint o sioia, a da ni wedi gweld I gilydd, da ni wedi bod I meet lleol a pethau. Dwi'n gwybod bod hi'n dreifio loris, fatha hwnna wedi jopi o yna. Ond dreifio tipar dwi wedi bod eisiau gwneud. Obviously dyna mae mam a falle wneud, so... Wrth gwrs, dyna mae'n neud fel bywoliaeth. Felly, mae'n mynd I fod I mewn I loris, dydy. Pan nath mam fi dechrau dreifio lori, doch dim yn gweld genod yn dreifio lori, so oedd o chydig bach yn fatha, oh my god. O'n I wrth y modd mynd efo hi, o'n I just, oh my god, dwi eisiau neud hyn ia, mae mor cool. Mae lot o bobl yn dweud, mae'n distar tîn chi da chi trwy dydd, ein pobl sy'n dreifio lori. Ond mae dreifio lori mentally draining, ia. Swn i'n licio fel rhywun sy'n rioed I dreifio lori o blaen, I rioed I neud job dreifio. Swn wrth I modd gweld nhw'n neud job yma am wsos a ditha fi bod nhw heb di blino'r diwedd o, ia. Mae lot o dreifars, maen nhw yn y loris 6-7 days a week. So, tu nhw, dio, fanna maen nhw'n byw. Ond dwi'n enjoyo'r job gymaint. Dydy o'm yn teimlo fatha job reidwn o'r de, mae'n teimlo fatha hobby. Dwi wrth y modd yn job fi, a dwi'n lyfio loris. So, da ni yma, really, I sbio ar loris heddiw. Our favourite thing. Goro gotcha beth dwi'n dweud, cos mae cwpl o ffrindiau fi'n dreifio nhw. Dwi'n meddwl boring di lori fyd da. Just box di o da. Fuck mae'n sian. Dwi'n dach fuck all amdano hyn, da. Dwi'n bod, dwi'n llawer o opinion ar loris nag oes. Ti'n gwybod, dyn sy'n dweud skip high yn rhywbeth, diolch yn really... Paf. appealing, na di? Dwi'n mwyn gweld yr appeal, personally. Dwi eisiau mesur fyny un efo yma, cos dwi eisiau rebrandio fo, rhoi stickers newydd dros I gyd, so... Not the best materials, flexio loads. Dwi jyst yma I dal y tap mesur, chos bod thing mor ffocin fawr.
Dwi'm yn gwybod, gen i fi ffiw ffrindiau ar Facebook a bethau, maen nhw'n dreifio loris a bethau. Dwi'n gweld lot o bobl ar Instagram a Snapchat yn just hamro lluniau a fideos o loris. Rhei o'n chi, tu ôl i'r liw, stopiwch yna. Dych chi'n fod i neud yna. Each to their own. So allu fi ceffil o cart. Ai, cyneit. Di Craig ddim yn fan ar loris o gwbl, dwi'n meddwl. Pam, dwi'n gwybod. Mae'n siŵr bod o wedi bod yn styc ar y bont na tu nôl nhw'n aml iawn. Ond, dwi'n gwybod lle mae'r heated neu'r casineb yn dwad o, rhywsyd. Lluniau Instagram ni ydi einli. So loris ydy'r am mwyaf nhw. A gwaith, li. Mae yna lot ar Instagram fi. Lot o lluniau loris. Lot o lluniau hon. Loris. Dwi'n licio danos gwaith fi off. Mae hi yn mad am loris. Ddim gall. Uffar ag er. Dwi'n meddwl beth dwi'n mynd i wneud ydi cyflwyno Craig I Mia. Diolch haws I fi trio convinsio fo bod nhw'n cool, de beidio. Dwi'n mynd I pigo Craig I fyny a mae Craig yn mynd I ddefo fi I neud run arall. Cos dwi completely alien i'r holl truck scene. So o'n I kind of fatha, tysa neis bod o'n bod efo rhywun sy'n yn haulage industry, just so gai blas o be mae fatha I fod mewn rhywbeth mor fawr. A weld os fydra I convinsio fi licio loris. Tos a pobl gallu dweud am ceir, beth a wel, mae mond yn mynd â chdi A to B pan ti'n gwario gymaint anna fo. Mae'n siŵr mae union fath ni a ceir, ydy. Yr hogia, to unit a bethau efo praid yn ceir nhw, union I beth. Os ti'n licio ceir, wyt ti'n mynd I licio bob math o aspects amdano nhw, dweud. Mae'n siŵr bod o'r un peth iddyn nhw a loris. Reit, so ni yn llan ganolbwyntio mewn rhyw yard trucks. So ai, dim rhywbeth dwi wedi arfer bod yn. Mae hwn lot fwy uchel na ceir fi. Fucking mad. So be, dwi fatha... Dwi'n impressed, fatha shit o le, Mae'n effernol o comfortable. Mae o di. Neu fynd I drop-off o'n sticio mhen allan o ffenast, mynd o'r un fwy yn piso drws nesaf fi. So mae'r lot o rogia yn eitha European work. Maen nhw literally yn yr lori am tab thefnos. Fucking hell, ne? Dyma yn nuts, ia. Nes, ti'n literally byw yn y thing wedyn dweud. Ai. Dwi'n nabod un boi, de. Mae o'n dreifio articia eitha gris ar hefyd. Mae'n nuts, ia. Mae'n literally ddod fod y boi ar holiday tro amser. Trwsus tartan fi, a dwi'n ganol lle llawn mwd. Not appropriate to work with. Rhaid gwneud y truckers wave iddo fo. Hwna. Hynna. Ia. Fucking ace, man. Dwi wedi gweld shit dwi rioed wedi gweld mewn ceir lywed o blaen. Jyst dwi'n mor uchel. Na, ond seriously, mae fucking cool, man. Ys ti enjoy y dyn, dwi'n meddwl do? Na, ni'n deitha mi o'n dwi'n mynd I gwerthu'r 4 car sydd gyda fi. Dwi'n mynd I brynu fucking truck V8, mate. Het a Chris Jack. A neud y secret answer. Mate, ti'n be, oedd o'n neis cael gweld dros Bron Sport pan ti'n croesi fo. Dwi'n di arfer, oedd o just... Yr amount, fuck mate, amount o shit I weld, A pobl ar ei ffôns a bydda. Waw. Fuck, mae yna gymaint o wancars ar y lôn, man. Because ti'n mor uchel off, tod off y llawr, ti'n gweld y pobl ma just ista ar y ffôns nhw, beth pan nhw'n dreifio, man. Ti'n just gweld o completely different aspect. Ai, so dwi dal fatha, dwi'n dallt y whole, sef fatha'r haulage side of it, dwi dal ddim yn totally convinced, so... Wel, mae hyn yn un ochr o'n yma, yndi. Ond mae yna
completely different side I weld. Fatha sioe a lorries, de. And it's completely different ball game, ia. Mae hwn yn working side o lorries a falle, ond... Sa ti dychryn, sa chdi gweld ar ochr sioe a bethau, da. A dwi'n meddwl sa opinion chdi newid, ia. So, da ni wedi cael gwadd gyn Mia i fynd i'r sioe yma. Truckfest, di enw i. A dwi'n meddwl fan'o, so lle gorau i drio rhoi perswad ar Craig. Obviously, mae licio ceir wedi cael ei modifio, ond be di gwahaniaeth rhwng car a lorri wedi cael ei modifio, de? Rhyn peth ydi o diwedd dydd. Just bod o ar platform gwahanol, de. Fydra I ddim disgwyl gweld y burger fan, a dwi eisiau candy floss hefyd. Hey, mates. Hey, ti'n mynd i siarad Lorries Tesco? Mae'na stand yn y Lorries Tesco. Mae'n nuts faint mae ein exciter mewn sioe lorries ma, dys di. Dwi'n siŵr mae'na grown men yn actually gymien, ia. Da ni on route hwn I Knutsford I Truckfest. Dwi edrych ymlaen, da. Da ni'n swapio Nissans a Volkswagens am Scania a Volvo sydd So, Eich ti ddangos yn Iwan, beth di rei ffocin cool a rei sydd ddim iawn. Iawn. da ni'n gweld signs Truckfest hwn. Exhibitors, dyn nhw. Dwi'n gweld fath a ffocin lorry eto ddo. Yn iwag, ia. Ti'n jumper small? Na. So mae fi a Slim yn y car park a dyn di spotio ceir Japanese yn barod. Hwnnw mor cool. Nuts o beth. A BBS's yn yma. Ti'n be, mae hwn mor cool. Dwi'n meddwl lorry ddyn nhw. Dwi'n bell off Thing in America, yndi? stack ar y thing. Typical bod ni'n mynd syth am yr actual car agosau sydd yma. O'n i'n mynd I reid, ia. Ie, ti, da ni isio... O, diolch ti. Ei, da ni mwma I sbio reins, di. Lorries da ni yma. Mae hynna fatha sgwrs dwi'n neud, boi. Fformad ac dod, di. Mae hyn cool. Na, di. Mae un yn irrelevant. Irrelevant. So, dwi wedi ffindio truck favourites fi. Mae airbrush yn y bob dim yn amazing ar y thing. Mor yn cool. A ti'n beth y peth gorau? Mae'n yn gwerthu'n ice creams yn yma. Do Craig ddim yn rhyw cyn. I ddechrau. Mae'n impressive be maen nhw'n neud i'r things ma, ia. Mae'r artwork ar nhw yn, oh my god, fatha, maen nhw'n gwario pres ar lorries yma. Really surprised with fatha just quality y paint, bethau rhai nhw hefyd, ia. Really dda, ia. A wedyn, obviously ddim wedi gweld un yn os wedi rapio. Hiffar sy'n dechrau rapio yn hynna, ti'n meddwl. Nath o sylwi faint o waith oedd y bobl ma reid I mewn i'w lorries a falle. Tan os ti'n sbio, de, mae'n di airbrush ti mewn i'r dosio ti gyd, reit fyny lle mae'r hinges o bob dim, just mae'r attention to detail yn mental, So mae'na gwely tu ôl i'r seti, seat covers, lledar a bach i'r matia, i'r dash a bod dim. Mae pethau fel I gyd yn custom made. Na I weld fideo ar TikTok o fatha rhywun di wneud fatha can Pirates of the Caribbean fatha hon fo. So ni lyfio ni hynna gafr. Sa merch fi lyfio hwnna. Da ni licio rei ceir ar air suspension, ond mae lorries efo air suspension anyway, dydy? Dwi'n mynd i lorries o'n, cos mae'n eraid ar bob un.
Sbio ar ôl yna. Mae rhaid bod yn cymryd diwrnod a llawn jyst i polisio ôl yna. A dwi'n meddwl gael o'n bach o droedigaeth o fynd iwad. So dwi'n kind of droi o fwy after the America, mae'n jyst edrych yn nuts, Nech di un peth na ddeud, swndio cyn bias, meaty, dydy. Rhaid fi ddim, mae hwnna'n cool, Dwi'n meddwl oedd o reit, ia, bydd o wedi cael ei siomi short ora. Dwi'n da llawer yn byd, ond dwi'n just blown away efo fatha quality a lorries ma tu mewn a bethau. Pan maen nhw wedi cael ei wneud y fyny fel hyn, so you can't miss them, ia. Maen nhw'n edrych yn smart, maen nhw'n sowndio'n smart. Bywyd lot ohonyn nhw ydy fod yn y lori, so maen nhw yn loris nhw mwy na maen nhw adra, so maen nhw'n mynd i wneud nhw edrych y dda. Rogan i element. O reit ddifyr. Bod efo rhywun sy'n mor enthusiastic amdano nhw. So dwi'n kind of dall ar ôl gweld beth maen nhw'n neud, pam maen nhw'n neud y pethau yma. Mae rhyw fath o community, whether mae o'n car community, bike community, truck community, mae be mae bobl yn licio, mae be mae bobl yn interested yn, ond mae o'n neis gweld perspektif bobl eraill o pam maen nhw'n licio fo. Nuts, mate. Ti'n mynd expectio hyn, Dwi'n dallt dwi'n, if you're into it, sort of thing, yeah. So dwi'n completely dallt hyn o'n. Dwi'n mynd cachu ar y scene cyn gymaint o be o'n i, dwi'n kind of dallt o wan. Dwi'n gwybod, o'n i'n meddwl fysa fo'n troi i fynd. Mae fatha gwymon yn ddim yn mynd, ffordd mae'r llan o'n mynd. Gen fi completely different insight wan. Gen fi fwy o parch wan, definitely. Dwi'n mynd i werthu nisa mi on, dwi'n lorry connoisseur wan ar ôl hynny.